District kadi ya shababa Abasilamu kuhamira hamyomyo ezedini y'Obusilamu. Yehiga lyokubanza niliyetebwa atawakkul kugumira hali Mukama Ruhanga eizo oli kulungi lundo oli mitali baine lundo oli ombuzi bwona tawakkul kugumira hali Mukama Ruhanga buli kasumi buli dakika kosa tukolera Obusilamu hatari Obusilamu kolera itwe ndagaragaye Obusilamu maze myaka 8 bukoleye Obusilamu tibujja kolera ine nakolera Obusilamu so cyo kwasema Abasilamu abehayo kwa nombeko muzigiti kutwina kuombeka kwake nike kinde kitujja kusigara umusomo tukobora nashobora ngwa hizoba lya Eid Adha Ruhanga keze dini y'Obusilamu kandi nguwe no rukore bye rukuragira naija kutunga magaragataho tusemeza amakagaito mukyalo bulabota kusala omnyoro bulabota kusala al-insan tandika kusemeza emyaka ebulireyo hali wasweleira wali waswelire toli mwana buto omuganda makuru Sheikh Muhammad Sebi Yusufu uri district kadi wa Chenjojo ya rugayo ya shababa Abasilamu okurekeraho kujwara kubi bitungu bajware biru kuhise dini yabo ekitinza ebi yabigambira hamuzigiti gwa Chenjojo omu district ni yemwe nebaraba mu street ajwere legging egeri under fat urubero okujwara mundu atabazige petite bazazjwara bakazire yiji muguro ro barakjwara agayo ndisiri takuyikiriza mukazi wawe nyine so esoni kirikimu ha imani abantu bakine esoni Obusilamu tabasabwino usoni Abasilamu baba barubinjo mu kusara konkane benda government ekyendeza hamhendo y'ebintu songa abengi muno tubatungire bikimbetaga abwembere tuli munura embera ya kanyigo ebintu obera higuru muno Abasilamu abo tubatungire kicyo kusara tusaba government erolengo ne yuje ebintu bino hali uyito abantu babirikiro okuba ntuhereza Mukama Ruhanga nebisembo nabe no muzigiti nibabitaito okuba abantu tebeno okuyasente nabasere sente sokulya nzibora gashakwanwaga ba Ambrose Katoto na Daniel Bingana.